Ntawm no yog lub suab nyeem thiab txhais Vajtswv txoj lus ib nqe zuj zus ua lus Hmoob, pib ntawm phau Chiv Keeb mus txog ntua phau Tshwm Sim. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb soj qab mloog ua ib ke. Ib zeej tsoom Hmoob thaum ub, Vajtswv Huab Tais ntuj leej tub Yexus los ua neej nyob lawm ntiaj teb. Nws hais rau ntiaj teb tib neeg tias peb ua neej nyob tsis txhob muaj kev txhawj tso nrog kev xav, ua neej nyob ces ntshai tib lawm ruj rwg tias tau hnov los twb tsis tau hnav. Peb ua neej nyob ces tsis txhob muaj kev txhawj tso nrog kev nroo. Ua neej nyob twb tau noj tau hnav los pheej hais tias tsis tau zoo. Vajtswv Huab Tais ntuj leej tub Yexus tias, cia peb tsa lam muag es saib me noog liam noog lub es twb tsis muaj zeb es, cas yam ua paj ua npom es mus noj puv toj los puv peg, cas noog liam noog lub ces twb tsis muaj chaw es noog liam noog lub es yam ua paj ua npom es mus noj puv toj nrog puv dawb. Ua cas tsis txhub nyob tsis txhub twb tsis cog loo tuaj cog qoob es, yam ua paj ua npom mus noj rau ub rau no es tas ib tiam neej los tsis txhub tuag tuaj tsis tu hnoob hos. Cas tsis txhub nyob es tsis txhub txhoov twb tsis rau phawv tuaj los rau txhab, yam ua paj ua npom mus noj rau ub lawm tuaj rau no es tas ib tiam neej ces tsis txhub tuag tuaj tsis tu qab mog. Ua ciav pas ntoo es txhoov twb tsis sawv ntuag es pas ntoo twb tawg pas tawg paug, txi txiv ntshua lawm tuaj sib niag es peb ntiaj teb tib neeg ces tsa lam muag saib pom pas ntoo ces seev yus yeej es txoj kev kho siab os. Cas pas ntoo es twb tsis sawv ntuag es pas ntoo twb tawg pas tawg paug es txi txiv ntshua lawm tuaj nyuag sib zawv ces ntiaj teb tib neeg es tsa lam muag saib pom pas ntoo ces seev yus yeej es txoj kev kho plawv. Cas fam tiv huab tais Xalumoos es ua neej nyob tuaj los nto moo los es twb tsis tau ib cev nyuag zam txiag es zoo li lub nyuag pas nrog. Fam tiv huab tais Xalumoos es twb ua neej nyob tuaj los nto moo, twb tsis tau ib cev zam txiag es zoo li lub nyuag pas ntoo es peb ntiaj teb tib neeg ces ua neej nyob es txoos twb tsis paub pas ntoo ces twb yog Vajtswv Huab Tais ntuj cog es Vajtswv Huab Tais ntuj li pub zam txiag es rau pas ntoo ua nyob ib hmo. Ntiaj teb neeg es txhoov tsis paub ces pas ntoo ces twb yog Vajtswv Huab Tais ntuj tsiv es Vajtswv Huab Tais ntuj cia li pub lawv zam txhiab es rau pas ntoo es ua tuam nyob ib chim hmo. Nim hais rau peb ib me zeej tsoom Hmoob es nyob lawm ntuj suab teb tod taug es tsis txhob txhawj hais tias yuav muaj tsab num dab tsi es coj los noj es nco ntsoov tias Vajtswv Huab Tais ntuj yog tus tsiv koj es koj txoj sia lub neej ces tseem ceeb tshaj li qhov txhiab qhov vam leej es lub nyuag pas nroj mog. Nim hais rau ib me zeej tsoom Hmoob es tsis txhob seev yus hais tias yuav muaj dab tsi es coj los hnav es muab lub neej es txoj sia es tso plhuav rau Vajtswv Huab Tais ntuj ua tus kav. Vajtswv Huab Tais ntuj yeej los paub txhim toob puas yam tsav uas koj lub cev yuav tau muaj los hnav mog kwv tij Hmoob mus lawm neej tsa es phooj ywg kwv luag zoo os. Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua. Lub sij hawm hnub no kuv zoo siab coj peb sawv daws rov qab los mus nrog kuv thiab peb sawv daws los mus sib cog tham thiab kawm Vajtswv txoj lus ua ib ke. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no peb los mus saib ua ke ntawm Khiav Dim tshooj 12 nqe 1 mus txog nqe 13. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab tos txais koj thiab tsev neeg, nej sawv daws txhua tus huv tib si, txav los mus nrog kuv thiab peb sawv daws los mus sib cog tham thiab kawm Vajtswv txoj lus ntawm ib nqe dhau ib nqe, ib tshooj dhau ib tshooj. Kuv cia siab thiab kuv ntseeg hais tias yam uas peb kawm ua ke no yog koj nrog kuv kawm ib qho dhau ib qho mus zuj zus, kuv ntseeg hais tias yuav pab tau koj thiab yuav txhawb tau koj lub dag lub zog xwb. Ua ntej peb yuav los mus sib cog tham thiab kawm ua ke no, kuv thov caw koj txav los mus nrog kuv thiab peb sawv daws koom siab ua ke thov Vajtswv tso. Vajtswv Huab Tais Ntuj Tswv Yexus, peb ua koj tsaug rau lub sij hawm no. Thov koj foom koob hmoov rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua tus huv tib si. Thov koj tus txhawb peb sawv daws lub dag lub zog thiab coj peb sawv daws txoj hau kev. Peb thov muab lub sij hawm ntxiv mus rau yav tom ntej no tso rau koj ua tus coj thiab saib xyuas xwb. Peb thiaj tuav Tswv Yexus lub npe thov. Amees. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, ua Vajtswv tsaug uas hnub no peb tau muaj lub sij hawm los mus saib Vajtswv txoj lus ua ke ntawm phau ntawv Khiav Dim tshooj 12. Peb tau kawm ua ke ntawm Khiav Dim tshooj 1 los mus, es hnub no peb los txog ntawm tshooj 12 nqe 1 mus txog nqe 13 saib Vajtswv txoj lus qhov ntawd qhia li cas pub rau peb. Ntawm tshooj 12 ntawd cov tib neeg Yixalayees pib ua lub xyoo tshiab ntxiv rau ntawm uas lawv ib txwm ua los lawm. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, kev ua kev cai hla dhau raug muab teeb cia kom uas yuav nco txog thaum uas cov tib neeg Yixalayees tau txais kev daws tso, kev ua cev qhev hauv Iziv lub teb chaws, thiab qhov uas Vajtswv tau tsa lawv ua Vajtswv haiv neeg. Kev cai hla dhau yog lub hauv paus ntawm kev pib muaj kev sib raug zoo ntawm cov tib neeg Yixalayees thiab Vajtswv. Yog ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj thiab thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog. Yog ntawd cov neeg Yixalayees lim xyoo tshiab lossis kev pib muaj lub xyoo tshiab pib ntawm no mus ntag. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hauv ntawm tshooj 12 qhov no yog tshooj uas tseem ceeb rau hauv phau ntawv Khiav Dim no kawg nkaus li. Hauv tshooj no peb tau ntsib qhov uas muaj kev tsawb tsa lub caij nyoog ua kev cai hla dhau, yog yam uas Paulus tau hais nyob rau ntawm 1 Kauleethaus tshooj 5 nqe 7 uas tau hais tias, rau qhov Yexus Khetos uas yog tus me nyuam yaj uas luag muab tua ua kev cai hla dhau, nws twb tuag theej peb lub txhoj lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb yuav pom tau hais tias Yexus Khetos nyob rau hauv tshooj no ntag. Thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog, peb los mus saib Vajtswv txoj lus ib nqe zuj zus saib Vajtswv txoj lus ntawd hais li cas pub rau peb. Ntawm nqe 1 qhov no kuv yuav nyeem rau peb mloog hais li no hais tias, tus Tswv hais rau Mauxes thiab Aloos thaum nkawd tseem nyob hauv lub teb chaws Iziv hais tias, lub hli no yog lub ib hlis ntuj ntawm lub xyoo rau nej. Peb tsoom phooj ywg cov uas hmov thiab tshua, hauv tshooj no coj peb los mus rau ib ntus uas phau Khiav Dim muab faib ua tej ntu. Kwv tij neej tsa sawv daws, koj nco ntsoov thawj ntu yog txij ntawm tshooj 1 los mus txog tshooj 11, uas hais txog Mauxes tus uas los cawm cov tib neeg Yixalayees. Ntawm tshooj 12 mus txog tshooj 14 ntawd hais txog kev cawm dim. Thawj ntu ntawd na, thawj ntu ntawd hais txog tus uas los cawm hlawv dim, tiam sis ntu no hais txog kev cawm dim. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov tseeb tiag kev cawm dim zaum no tsis yog los ntawm Mauxes, tiam sis yog los ntawm cov ntshav. Qhov ntawd lauj thiaj li yog Paxakas lossis yog kev cai hla dhau. Yog tus tub hlob tuag thiab hauv tshooj 13 14 ntawd hais txog qhov uas lawv hla hiav txwv liab thiab kev rhuav tshem Iziv cov tub rog. Qhov no yog los ntawm Vajtswv lub hwj chim, Vajtswv tau cawm lawv dim los ntawm cov ntshav thiab nws lub hwj chim. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ib yam nkaus li ntawd, kev txhiv dim niaj hnub nim no, lossis niaj hnub nim no peb tau txais kev txhiv dim, nws tshwm los ntawm ntshav thiab lub hwj chim. Cov ntshav ntawd yog cov twg? Cov ntshav ntawd yog Tswv Yexus cov ntshav uas ntws saum tus ntoo khaub lig los mus ntxuav peb tib neeg ntiaj teb no lub txim. Vajtswv tus Ntsuj Plig lub hwj chim ua rau kom tus neeg txhaum li koj thiab kuv peb sawv daws no, uas thaum los txais yuav tus Tswv Yexus lawm peb lub neej tawg paj txi txiv ntawm txoj kev ntseeg. Xakhalis tshooj 4 nqe 6 thiaj li tau hais tias, es koj yuav ntaus yeej rog, tiam sis tsis yog qhov uas koj muaj tub rog coob lossis koj lub zog, tiam sis yog kuv tus Ntsuj Plig lub hwj chim. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, qhov uas txhiv peb dim lub txim tsis yog peb li hauj lwm, tiam sis yog tus Tswv Yexus Khetos nws li hauj lwm saum tus ntoo khaub lig pab rau peb, thiab Vaj Ntsuj Plig lub hwj chim uas nyob rau hauv koj thiab kuv peb sawv daws lub neej. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm nqe 1 thiab nqe 2 hauv tshooj no tau qhia rau peb pom txog pib tsawb tsa muaj ib haiv neeg. Thaum cov tib neeg Yixalayees mus rau hauv teb chaws Iziv, nws yog ib tsev neeg mus xwb no na. Tiam sis thaum uas lawv tawm tim Iziv teb chaws los mus, lawv yog ib haiv neeg. Qhov uas peb yuav tsum muab siab rau tshuaj saib yog Vajtswv yog ceev rau hauv tsev neeg no, rau qhov tsev neeg no ntsig txog rau ib haiv neeg. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, rau qhov tsev neeg no ntsig txog rau ib haiv neeg. Es yog li ntawd peb ua Vajtswv tsaug. Kev cai Paxakas lossis kev cai hla dhau, peb los saib ntawm nqe 3 saib Vajtswv txoj lus hais li cas. Neb cia li hais rau cov Yixalayees kom paub hais tias lub hli no hnub xiab kaug, kom ib tug txiv tsev twg yuav tsum xaiv ib tug me nyuam yaj lossis ib tug me nyuam tshis npaj rau nws tsev neeg. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, muaj ob nqe uas tseem ceeb nyob rau hauv nqe no, qhov ib yog ntshav thiab qhov ob yog tsev neeg. Cov neeg Yixalayees tau dhau los ua ib haiv neeg lawm. Koj nco ntsoov tias lawv tau dhau los ua ib haiv neeg thiab Vajtswv yuav cawm lawv dim. Tiam sis Vajtswv yuav pab lawv dim tej yim thiab tus tib neeg ntawd, lawv tsev tib neeg ntawd. Txhua tsev neeg yuav tsum muaj ib tug me nyuam yaj, tus me nyuam yaj ntawd cov ntshav yog cov uas yuav muab los mus pleev ntawm lub qhov rooj thiab ntawm tus puab rooj ntag. Mas nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus nqe 4 thiaj li hais li no hais tias, yog yim neeg twg tsawg es noj tsis tag tus tsiaj ntawd, kom nws thiab yim uas nyob ze nws koom tua tib tug tsiaj. Lawv yuav tsum ntsuas saib yuav noj tas tus tsiaj luaj li cas, thiab lawv yuav tsum suav lawv cov neeg uas noj tus tsiaj ntawd huv tib si. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, yog peb saib Vajtswv txoj lus qhov no ntawm nqe 4 qhov no, ntawm nqe no tsis tau hais txog tus me nyuam yaj uas me dhau rau tsev neeg, yuav tsis muaj qhov uas tshwm tuaj li. Yeej muaj me nyuam yaj txaus nkaus, tiam sis tej zaum yuav yog tsev neeg ntawd nws tsawg dhau rau tus me nyuam yaj. Vajtswv mob siab rau tej tsev yim neeg na, koj nco ntsoov tias Vajtswv mob siab rau cov neeg Yixalayees ntawd tej tsev yim neeg. Txhua yim yuav tsum muaj ib tug me nyuam yaj xwb li. Tiam sis yog ob niam txiv twg uas tsis muaj me nyuam lossis muaj me nyuam tiam sis lawv ho yuav txiv muaj cuab yim thiab nyob nrug deb lawv lawm, piv xam zoo li ntawd, ces yog li ntawd nkawd niam txiv ntawd no yuav tsum koom nrog rau lwm tus uas zoo ib yam li nkawd. Txhua tus hauv nyias tsev yuav tsum txais ib qho nqaij yaj rau txhua tus. Kev ua koob tsheej hnub uas ua kev cai hla dhau, nws yog kev ua koob tsheej hauv tsev neeg. Nws yog lub teb chaws txoj kev dim, thiab nws yuav tsum txais yuav ntawm tus ntawd tsev neeg. Paskhas yog koob tsheej hauv tsev yim neej. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, qhov no yog yam uas Vajtswv ua qhia rau tib neeg paub txog qhov uas nws yuav txhiv txhua tsev yim neej. Tsis yog lawv tau kev dim vim lawv yog tswv cuab rau hauv tsev yim neej, lossis yog pej xeem hauv teb chaws. Zoo li tus uas saib lub tsev loj faj, yog koj nco puas tau, tus uas saib xyuas lub tsev loj faj hauv lub nroog Philippines, thiab lawv tsev neeg txoj kev dim. Nyob rau ntawm cov tub txib tes hauj lwm tshooj 16, lawv tsev neeg tau kev dim tsis yog vim tus saib xyuas tsev loj faj ntseeg, tiam sis vim tsev neeg txhua tus tau muaj feem koom rau hauv tus me nyuam yaj ntawd. Txhua tus yuav tsum tshwm hauv lub neej ntawm kev ntseeg uas zoo ib yam li no. Koj yuav tsum ntseeg thiab cia siab rau tus Tswv Yexus Khetos, koj thiab koj tsev neeg no thiaj li yuav dim huv si. Koj tsev neeg yuav tsum ntseeg hauv Tswv Yexus, lawv thiaj li tau txais kev dim. Tsis yog koj ntseeg es koj cov me nyuam dim tag, tiam sis txhua tus yuav tsum ntseeg huv tib si. Cov neeg Yixalayees txhua tus lawv yuav tsum noj tus nqaij tsiaj ntawd huv tib si. Kwv tij neej tsa sawv daws, kuv coj peb rov qab los mus txog rau hmo uas txaus ntshai heev hauv teb chaws Iziv. Yam sub tawg sub ntsha zaum kawg sam sim yuav tshwm rau lawv. Cov tib neeg Yixalayees uas nyob rau hauv Kausees dim peb yam sub tawg sub ntsha tom qab no lawm. Vajtswv tus tib neeg tsis raug Vajtswv rau txim. Koj nco ntsoov, Vajtswv tus tib neeg tsis raug Vajtswv rau txim, tiam sis lawv tsis tau txais kev txhiv dim. Tiam sis lub sij hawm no lawv yuav tsum tau txais kev txhiv dim thiab txoj kev ntseeg uas tshwm los ntawm cov ntshav tsiab. Cov neeg Yixalayees nyob hauv Vajtswv lub teb chaws lossis nyob rau hauv teb chaws Kausees ntawd, lub sij hawm thaum Vajtswv ua tej txuj ci tseem ceeb muaj ntau yam lawv raug huv tib si, tiam sis tsam no lawv tsis raug lawm. Tiam sis lawv yeej yog Vajtswv haiv neeg mas, lawv tseem tsis tau txais kev txhiv dim. Hnub ntawm tshooj 12 qhov no, hmo no lawv tau txais kev txhiv dim lawm. Peb los mus saib nqe 5 thiab nqe 6, Vajtswv txoj lus hais li cas. Vajtswv txoj lus ntawm tshooj 12 nqe 5 thiab nqe 6 hais tias, nej muab tus me nyuam yaj los siv tus me nyuam tshis ntawd coj tua noj, tiam sis yuav tsum yog tus uas tsis muaj ib qho phem li, thiab yog tus txiv uas muaj hnub nyoog ib xyoos xwb. Ces lub hli no hnub 14 thaum tsaus ntuj tag nrho cov Yixalayees yuav tsum tua cov tsiaj ntawd noj. Peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, txhua tsev yim neej no, txhua tsev neeg ib yig muaj ib tug me nyuam yaj, muaj ntau txhiab tus me nyuam yaj uas yuav tsum raug muab tua rau hmo ntawd. Tiam sis Vajtswv txoj lus ntawm nqe 6 hais tias tag nrho cov Yixalayees yuav tsum tua cov tsiaj ntawd noj. Kwv tij neej tsa sawv daws, yog ntawm peb suav ua tib zoo saib seb cov me nyuam yaj no na sam sim hais txog ib tug me nyuam yaj xwb, tag nrho cov me nyuam yaj ntawd tab tom taw qhia txog ib tug me nyuam yaj xwb, uas yog tus Tswv Yexus na, uas yog tus uas muab tua ua Paskhas rau peb. Koob tsheej Paskhas no ua tus qauv taw mus txog rau qhov uas tus Tswv Yexus los rau hauv lub ntiaj teb no. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ua Vajtswv tsaug xwb. Ntawm nqe 7 hais li cas? Kom lawv txhua yim uas tua tsiaj noj, muab tej ntshav tsiaj coj los mus pleev rau saum hau qhov rooj thiab ob tug ncej qhov rooj. Cov neeg Yixalayees yuav tsum muab ntshav pleev ntawm tus puab rooj. Thaum Vajtswv tus tub txib uas tua neeg los mus pom cov ntshav ntawd, nws yuav hla lub tsev ntawd mus. Thaum Tswv Yexus rov los coj cov ntseeg mus, nws yuav coj cov me nyuam me me mus thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, koj nco ntsoov nws yuav coj cov me nyuam yaus me me mus thiab. Thiab tsis tas li ntawd, Vajtswv yuav ntsia peb ntawm peb lub neej, ntawm koj tus kheej, ntawm kuv tus kheej, saib puas muaj Tswv Yexus cov ntshav. Hauv lub tsev, peb rov qab los saib ntawm Vajtswv txoj lus, hauv lub tsev, tsev neeg sam sim noj tus me nyuam yaj thiab lawv sam sim txais yuav tus Tswv Yexus los ntawm kev ntseeg. Koj nco ntsoov, tus me nyuam yaj ntawd taw qhia txog tus Tswv Yexus. Thaum lawv noj tus me nyuam yaj ntawd kuj zoo li lawv sam sim lees yuav tus Tswv Yexus ntawm sab kev ntseeg, hais tias lawv yog neeg txhaum, lawv pab tsis tau lawv tus kheej. Lawv yeej yuav tsum tuag ib yam li cov tib neeg Iziv tuag xwb, tiam sis tus me nyuam yaj tuag sawv lawv chaw. Peb kuj ib yam nkaus ntawd. Cov me nyuam me me, lawv yeej tseem tsis tau nkag siab tias muaj dab tsi tshwm tuaj, mas yog li ntawd yuav muab lawv pov rau hauv Iziv teb chaws los? Tsis yog li ntawd. Cov ntshav ntawd yeej tiv thaiv tag nrho hauv lawv tsev neeg tag nrho ntawd lawm. Vajtswv yeej yuav tsis muab cov me nyuam me me ntawd pov tseg thaum uas tus Tswv Yexus rov qab los tos cov ntseeg mus. Ib hnub Tswv Yexus yuav rov qab los rau hauv lub ntiaj teb no, nws yuav los tos cov ntseeg mus nrog nws nyob. Tswv Yexus yuav tsis muab cov me nyuam me me uas tsis tau paub dab tsi ntawd pov tseg. Muaj ib txhia tias koj los ntseeg Vajtswv mas Vajtswv tsuas yuav cov hlob xwb, tab sis kuv qhia rau koj tias tsis yog li ntawd. Ntawm nqe 8 hmo ntawd yuav tsum muab cov nqaij ci noj ntxuag cov ncuav uas tsis xyaw keeb, thiab noj ntxuag tej zaub iab kom tas. Lo lus nkawd uas hais ntsig txog koob tsheej no, kwv tij neej tsa sawv daws, yeej muaj lub ntsiab ncaj nraim rau qhov ntawd. Nqe no hais ntsig txog kev sib raug zoo hauv tsev neeg. Tsev neeg uas ua koob tsheej no ua ke, tus yaj cov nqaij raug muab ci, hluav taws yog ntsig txog kev txiav txim. Yeej yuav tsum muaj kev txiav txim rau txoj kev txhaum xwb li. Lawv noj cov nqaij yaj nrog rau cov ncuav tsis xyaw keeb. Kwv tij neej tsa sawv daws, cov keeb piv txog kev txhaum, cov ncuav tsis xyaw keeb piv txog tus Tswv Yexus uas nws tsis muaj ib qho txhaum li, thiab lawv noj ntxuag cov zaub iab. Kwv tij neej tsa sawv daws, qhov no qhia hais tias thaum uas peb txais tus Tswv Yexus lawm, peb lub neej yeej tsis yog uas yuav qab zib mus li, tiam sis cov zaub iab nyob nrog txoj kev dim mus li. Ua Vajtswv tsaug cov kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm nqe 9 thiaj hais cas, nej yuav tsum tsis txhob noj nqaij nyoos lossis muab hau noj, tiam sis nej yuav tsum muab ci kheej, tsis txhob kaus plab hnyuv thiab siab ntsws hlo li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, cov tsiaj theej txhoj no noj nyoos tsis tau, nco ntsoov na, cov tsiaj theej txhoj noj nyoos tsis tau, rau qhov nws hais ntsig txog kev rau txim rau cov tib neeg ntiaj teb txoj kev txhaum, koj nco ntsoov na. Thiab yam no yuav tsum muaj kev theej txhoj thiab hluav taws uas ntsig txog txoj kev txiav txim. Thaum muaj ib tug tib neeg twg los mus cuag Tswv Yexus, lawv los li tus neeg txhaum los cuag tus Tswv Yexus, uas yuav muaj kev txiav txim, tiam sis ua Vajtswv tsaug Tswv Yexus raug txiav txim sawv peb chaw. Nqe 10 thiab nqe 11, nqe 12 hais li cas? Vajtswv txoj lus thiaj tias nej yuav tsum noj kom tas, tsis txhob pub seem ib qho mus txog rau tag kis kaj ntug li. Yog nej noj tsis tas, nej cia li muab nws hlawv huv tib si pov tseg. Nej yuav tsum noj tsuag tsuag kom tas, rau qhov nej yuav tu nra sawv kev mus, rau khau thiab tuav rawv nej tus pas nrig rau ntawm nej txhais tes. Pluas hmo no yog nej noj ua kev cai hla dhau hwm kuv uas yog tus Tswv. Nqe 12 thiaj li tias hmo ntawd kuv yuav mus thoob plaws hauv lub teb chaws Iziv, tua cov Iziv txhua tus tub hlob thiab tej tsiaj ntawm thawj tus me nyuam uas yog tus txiv kom tuag tas huv tib si, thiab rau txim kom txhua nrho rau cov Iziv tej vaj tswv. Kuv yog tus Tswv. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, thaum koj los mus ntseeg tus Tswv Yexus lawm, koj yuav tsum sia siv khov kho txhij uas yuav tawm hauv lub ntiaj teb no mus, thiab yuav tsis quav ntsej txog nws li lawm no na. Koj nco ntsoov os, thaum koj ntseeg lawm, koj tseem yuav txawj ua txhaum tiag. Tseeb thiab, thaum koj ntseeg Vajtswv lawm koj yeej tseem txawj ua txhaum thiab, tiam sis koj yuav tsis yog tus uas niaj hnub nyiam ua txhaum li lawm no na. Nco ntsoov kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv tsom ntsoov tej sub tawg sub ntsha ntawd ncaj nraim rau cov tib neeg Iziv tej dab mlom. Cov dab mlom no lawv cheem tsum muab cov me nyuam tub hlob tua hlawv xyeem rau no na. Ces yog li ntawd lub sij hawm no Vajtswv thiaj li ua yam no rau lawv tej dab mlom, rau lawv tej dab mlom. Nqe 13 hais li cas? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nqe 13 thiaj tias tej ntshav uas nej pleev ntawm qhov rooj ntawd yuav ua lub cim, cim nej tej tsev. Thaum kuv pom cov ntshav ntawd, kuv yuav hla nej mus thiab rau txim rau cov Iziv, kom nej thiaj li tsis raug kev puas tsuaj. Thaum nyeem Vajtswv txoj lus qhov no mas txaus ntshai kawg nkaus li. Cov tib neeg Yixalayees dim tsis yog vim lawv yog Anplahas li caj ces, yog cov neeg Iziv lawv mloog Vajtswv lus, lawv yeej yuav tau txais kev dim ib yam nkaus li. Vajtswv hais tias thaum kuv pom cov ntshav ntawd no, kuv yuav hla dhau ntawm nej mus. Yeej tsis muaj ib tug neeg twg uas yuav dim vim nws yog tus uas ua zoo kawg nkaus, lossis lawv muab siab rau tiag tiag li, lossis vim lawv yog neeg zoo. Vajtswv hais tias thaum kuv pom cov ntshav ntawd kuv yuav hla dhau ntawm nej mus. Lawv yuav tsum tsis txhob tawm hauv lub tsev ntawd mus thiab lawv saib cov ntshav ntawd. Lawv yuav tsum ruaj siab rau hauv txoj kev ntseeg, lawv dim tsis yog vim lawv ua kev cai txiav, lossis lawv yog tswv cuab rau hauv pawg ntseeg. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv hais tias thaum kuv pom cov ntshav ntawd no na, kuv yuav hla dhau ntawm nej mus. Cov uas hmo ntawd lawv dim yog cov uas lawv cia siab rau hauv Vajtswv, cov uas muaj ntshav pleev rau ntawm puab rooj thiab tso siab rau qhov ntawd. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, Vajtswv hais tias thaum kuv pom cov ntshav ntawd kuv yuav hla dhau plaws ntawm nej mus. Vajtswv txoj lus no qhia hais tias yog tsis muaj cov ntshav, yuav tsis muaj kev zam txim Rau qhov Vajtswv yeej yuav rau txim rau txoj kev txhaum, tiam sis Vajtswv muaj txoj kev hlub nws thiaj li muab txoj sia uas tsis muaj txoj kev txhaum los mus hloov txoj sia uas muaj kev txhaum. Ua ntej uas Tswv Yexus los rau hauv lub ntiaj teb no siv tus me nyuam yaj los mus sawv chaw. Tus no lauj yog Vajtswv tus me nyuam yaj uas yuav ris tib neeg ntiaj teb no lub txim. Yauhas tshooj 1 nqe 29. Yog peb tau txais yuav tus Tswv Yexus ua peb tus Tswv Cawmseej, peb tau dim ntawm lub txim uas peb tsim nyog raug, vim peb yog neeg txhaum. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, hmo no lossis hmo ntawd hauv Iziv muaj kev tuag tshwm tuaj, txhua tsev neeg lawv tej tub hlob tuag tas vim tsis muaj cov ntshav los mus pleev ntawm lawv lossis coj los mus tiv thaiv lawv. Qhov uas pleev ntshav ntawm tus puab rooj yog qhia txog kev ntseeg. Ntawm peb, no yog kev ntseeg ntawm peb tus kheej rau hauv tus Tswv Yexus. Thaum koj ntseeg thiab cia siab rau tus Tswv Yexus cov ntshav, kuv ruaj siab tias Vajtswv zam koj lub txim. Vajtswv suav tias koj yog neeg ncaj ncees. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj, thov caw koj nrog kuv kawm txuas mus rau nqe 14 ntxiv mus lawm yav tom ntej. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj, peb mam sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo. Thaum uas koj mloog lub suab nyeem thiab txhais Vajtswv txoj lus no tag lawm, vam thiab cia siab hais tias yuav pab tau koj thiab txhawb tau koj lub dag lub zog. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg, peb mam li sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.